Hello bebon lok, mui ecche tomatte aro ekkan dol jinis annong. Ecche sen olode building goror structure ready oye ekkan gor. Ei je bera goran degor, iyot material ani stock gurinei goran bana oyede ai. Rod, horoli, cement toyon. Ei se so. Edokke dol doromoro foundation. Bor bor pillar. Tin tola foundation iyen. Tin tola gor tuli para jabo, hono osubida no obo. Ta je nahi ei goran lobo, apatoto sibe bana sattan dibo ar dagedi wall-ani dibo, te porong oi paribo. Ar goranor je location, hub dol ekkan location-ot age. Main highway-ttun 25-30 meter bidire, ar main bajarottun, Nobinchora bajarottun 150 meter ebeladi, na Pejattol mokke. Nobinchoragan olode emon ekkan adam, jiyot dol dol silpi utponno oyon Tripura rejjot. Bego pottom cultural-o dik digedi hub aggoi theye, manucchuno hub gom. Cultural-odi, tar pore education-odi hub gom, ebong jadi develop or ei adaman onnanno adamanir tulonai, plus highway ugure beshirbhag educated manuj agon iyot. Te jigunor nahi edokke location-ot, edokke poribejot ghor tuli thebar san, taratte hub gom obo ei jagagan. Highway-ttuno durot noi, bajarottuno durot noi, police station-an iyottun bej ole 5 kilometer, 5.5 kilometer durot. Tar pore block office Pejattolano ittun 6 kilometer obo bej ole. Edokke location-ot ar edokke area-t ghor, ei goran jei hini tar hub gom obo mui mone gorongge ai. Karon edokke podo hure are, bajaro hure are jaga pana hub muskil. Hosto mosto guri jodi iyen loi thoi parode oi, bobissotot ar hono side nei. Dorkar pole ugure tala ghor bara di pariba. Ba mujungedi je hali jagan age, siyot o tumi ghor tulinei judo ghor bara di pariba. Karon office adalot lare lare bojer Nobinchora area bot. Ejette 10 bojore sehara palti jebogoi puro puri. Te ecche ei senotte mui ei video bo baneinei tomare degelung. Proyojon ole, sebar porane hole, lobar mon ole, screen-ot di je number bo call gurinei mo loge jogajog goccho. Mui tomare ninoi degei anim boi. Hub dol ei jagagan, mor personally hub monot pocche. Karon iye hi hoide, gari podo pajarat ar bajaro hai honna no sai thebar. Posondo ole jogajog goccho.